Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде пӱӱл пастағызына регионнар аразында хазыхтары уян кізілернің фестивалі ирткен. Мындағ улуғ пайрамны Хакасияның культура министерствозы хабасханы сылтаанда ла тимнеп полғаннар. Іди постың чайаачы узынаң сыназарға пеер тиксі Хакасиядаң, Хызылчар крайынаң паза Тыва Республикадаң аалҷылар кил парғаннар. Прай 77 кізі чыылысхан. Ол санда харах оды уян паза испинчеткен кемектер. Ағбандағы ветераннар пансионады. Олар кӧг тиріглері пастыра сарыннар толдырып, теелбектер салып, хаңалҷы ос кибелістер чоохтап, чыылысхан чонны 30 азыра аймах номернең тӧрткеннер. Кӧзідімге алза, хозанах баснядағы «Хыйыр харахтың чоғы» прайзын кӱлдірген. Хайда кӧргезің хозан билет алғанын? Аның ӱчӱн пісті пірдеезі ӱзӱрбес. Кізілер дее автобустарда хозан полып чӧрчелер. Мындағ чайаачы кӧңніліг артистерні кемектер чіли паалирға тіл дее айланмаан. Чон тимнен килче зе. И каждый, ниме, ну, хайди тигі, призовое место алып аларға кирек. Аның ӱчӱн чылай пір тимненчелер. Вот, мин позым хаҷан даа тоже самодеятельностьке чӧрген кізімін. Общество слепых-то, абаканский. Мин 80 чылда килгем оларзар. Вот. И тек смотрда чӧрҷеңміс піс пасха, ну, чирзер алдыра. Чайаачы фестивальның араласчылары постың чалтанмас тудынызынаң пасхазына чахсы кӧзідім полғаннар. Оларның чайаачы оңдайлары имнепче, алнынзар наа ізеністең кӧрерге кӱстепче. Хазии уян улус мында посты кӧзіт пирген, пасхазын кӧріп алған. Че иң ӧӧні, олар удур-тӧдір чоох алызып алғаннар. Прайзы олар уғаа чайаачы кізілер. Аннаңар пеер килген чонның кӧңні кӧдіріліп, фестиваль араласчыларына хада сарнасханнар, чайаачыларға полызарға кӱстенгеннер. Уғаа чахсы кӧңніліг килген, мында аалҷыларны кӧрерге киліскен. Тува чирінең килген піске тӧӧйлер, мин сағынчам, олар хазыхтағ кізілернің ӧткіннер, уғаа ӧткіннер, постарының чайаачы устарын олар хандыра кӧзіттілер. Мындағ чахсы фестивальны амды кибірге кир саларға пӧгін турғызылған. Аннаңар пазағы чылда ол пазох наа чылтыстарны азар.